non mi spara mi lancio non mi spara mi lancio mi ha sparato mi ha sparato mi ha sparato vamos m1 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 cosa che sta facendo non ti sento cosa che sta facendo sto facendo fammi pensare un po io sto facendo scusa c'ho la memoria di mia testa tre secondi non mi ricordo più che sto facendo scusa chi è armato no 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 io stavo cercando i skittles non c'è capito posso andare perché devo restare qui non vuole restare qui ah che perquisizione no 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 vabbè resto qua vai ma perché che c'è resto qua non esco io resto qua non vuole uscire scusa ho paura se tutti armati io ho disarmato ho paura io sto qui a sedere sul pancale dai come? e niente e niente e niente e niente e niente andate via e niente signore oh dica allora che sta succedendo ma ti ho detto stavo stavo cercando skittles skittles ah non c'è skittles sto aspettando quando li forniscono e l'hai trovato skittles no ho trovato un po' di soldi sporchi ho trovato hai trovato soldi sporchi bene si ho trovato un po' di soldi sporchi se vuoi io so dove trovarli ah ah vabbè portami qua skittles vai no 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 se vieni con me ti porto dai skittles ah vengo no io con sbirri non ci vado ah non vai? puzzate troppo dovete andare a lavare poi parliamo lei è interessato comunque penso alla fuga no? io è interessato di skittles cazzo ok facciamo irruzioni entro due minuti ma vaffanculo cazzo mi ne frega facciamo irruzioni che irruzioni io? corruzioni questa? questa è corruzione no non esco con le mani no vai io voglio andarmene voglio andarmene vi do due sacchetti di skittles vai tas anzi no uno ho preso due vai tieni ok no ho preso due ho paura di irruzioni eh ho paura di irruzioni ma vaffanculo ma che ho paura di irruzioni ma vaffanculo cazzo vai a costa io quando quando mi calcustate scusa io so guidare gli stradini merda lo so io conosco bene gli stradini di merda e voi non sapete guidare sbirri no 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 oh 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 voi conoscete questi stradini eh no io sì avanculo sbirri ma contro chi provate guidare oh alt 2 si alt 3 alt shift ho già detto io non uso non ho pc scusate oh ho sbagliato avanculo vai oaaah capo di guida sempre qua capo di guida sempre qua ooo avanculo ma io so guidare bene cazzo mi sono appena andato guidavo già un elicoptero cazzo oh porco cane oh mi sparano le gomme bastardo mi hanno sparato la gomma cazzo da quando mai sparano le gomme vai venite a 5 9 oh ma ci arrivo oh mi hai fatto male ah mi sono fatto male aiuto mi sa che oggi finiamo in carcere mi sa che oggi finiamo in carcere oh oh io ancora non ho sparato cominciamo cominciamo attenzione macchina dura frega cazzo frega cazzo macchina dura ingaggiatemi bastardi sta uno full hg proprio proprio full hg vieni bastardo ci sparo io uè viviamolo un po di meta eccolo però ora posso driftare aiutalo aiutato non vedo un cazzo meta fa bene meta fa bene fa bene fa bene la salute minca difficile difficile eh boom ah che cazzo oh facciamo così voglio ripiena voglio ripiena un sbiro cazzo mi metto qua mi metto qua poi apriamo bagaglio poi chiamo polizia e dico aiutatemi 911 aiuto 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 macchina non va più aiuto venga arrivano qua io dico vieni qua ti faccio da una cosa vieni qua poi prendo questo faccio sono arriva con un elicottero mi ha chiamato la polizia aiuto aiuto polizia aiuto salve non mi parte più la macchina ti hai chiamato la polizia o il meccanico ah io ho altri numeri non ce l'ho aspetta proviamo a vedere qualcosa hai chiamato meccanico io ho chiamato no ma io c'ho solo un numero di sbire hai il numero per che numero eh il numero per il carattrezza ce l'hai con l'assicurazione della macchina te ce l'hai posso usare tua eh aspetti posso usare tua carattrezza eh ma non posso prendere carattrezza qualcuno porta macchina qua che io devo andare a lavorare oh laggiù c'era un uno carcerato scappato lì sotto eh però non ci è arrivata nessuna segnalazione eh perché lui ha lui ha staccato allarme lui ha staccato allarme e era lì a giro eh oh funziona signore funziona eh prova fa un giro eh guardi eh fai un giretto vuole vedere se funziona bene mi sono scorreggiato cazzo ah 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 A vangolo cazzo Grazie per l'helicopter cazzo Helicopter, helicopter Paracopter, paracopter Helicopter, helicopter Paracopter, paracopter Helicopter Sto girando indietro Davanti Oh Oh polizia Buon passaggio polizia Buon passaggio polizia Non ti sento Che ti ho detto di montare Scendi, scendi, scendi Eh, non ti sento io Ora ti chiedo ancora, vuoi un passaggio Sì, voglio un passaggio, mi senti Sì, ti sento, allora 10.000 Oh, scendi cazzo Scendi cazzo Scendi sbirro Io poi devo lavare gli sedili, devo lavare cazzo Allora per entrare nella mia macchina Dei fare una cosa Regolamento numero uno, inchinati Bravo Regolamento numero due Testa deve essere pulita Capito? E' il regolamento numero tre In mia macchina Le sbirri Non entrano mai cazzo Cazzo Tre volte mi hai salito in macchina cazzo Non entrare dentro mia macchina Sbirro Non ci ho dato il permesso Non arrivano i miei colleghi Magari arrivano i miei colleghi Io vado, vai Eh, scappa, scappa Io scappo Cazzo mini frega Ciao sbirro Uè, bello Bello Vuoi colpi Vuoi comprare colpi Ah, allora povero Affanculo cazzo Povero di merda Io con poveri non ci parlo Cazzo Affanculo povero Chi è? Vuoi parlare con me? Che vuoi povero? Scendi un attimo dalla macchina Povero Chi è? Facciamo come uomo e gli parliamo Vai, scendi Non puoi essere pelato Scendi cazzo Scendi Che cazzo fai te Puntato, alzale vai, alzale vai Cosa? Cosa? Ti è puntato, alzale vai E allora? Alzale vai Eh, ho alzato Non c'è preso Sì, dietro di te ci sono sbirri Che cazzo stai puntando, scusa Non c'è alzale vai Oh Ehi, fai con calma No, so pelato, niente Che pelato Grande con crudo L'hai fatto pelati o goto Che è pelato Sì, è troppo sapereschi Comunque io ho detto Io so goto Fra che sei pelato Qua Ehi, ciganò Questa è la nostra Ma non sto facendo niente Che male Non sto scappando Sto voglio alzarmene Cazzo Io voglio alzare Ma io sto scappando Cazzo Te lo apro in due Questo cofone Ma mi vado di stare alzare Non mi riesco a alzare Vai alzare Vai alzare Ma Oh Ma che fai Non sto facendo niente Cazzo Voglio solo camminare Cioè Che cazzo Sparate Cazzo Porco cane Troppo Troppo male Troppo male E ora Corsia dura dura Con metanvitamina Vai Io sono flash No Così no Non potete sparare Porco cane Il cocomero Ma io Non mi sparare Ma che cazzo è Oh ma che cazzo Avevo rotto cazzo Porco cane Ho sbagliato Prendo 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 Oh Mamma Mannaggia Cazzo Mamma Mannaggia Lasciami coglione Sbiro Io ti prendo Io ti prendo A pugni A pugni Ti prendo io Così no Ma che bacacabusine Eccolo Non mi sparare Mi lancio Non mi sparare Mi lancio Mi ho sparato Mi ho sparato Mi ho sparato Ma che cazzo Eccolo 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 Non sono Che cazzo E' qua Quelle sotto Red Bull Ha messo Le ale Sento Le gambe Ciao Santino Ciao L'ha trascinato Con lui Io lo sento Le gambe Aiuto Marca cane Oh Cazzo Mi ha smanitato Bravo Che cazzo Bravo Mi ha smanitato Bravo Mi ha smanitato Coglioni Mi hanno smanitato Mi hanno smanitato Va bene Facciamolo duro Porca Cosa ha fatto Cosa ha fatto Cosa ha fatto Signore Ha ucciso Ha ucciso Altre due persone Questo bastardo Di merda Mangaleno Storno La dichiaria è stato di arresto Qualsiasi cosa farà O dirà potrà essere utilizzata Contro diretti Buona A diritto A un avvocato Se non può permettere Non si è assegnato All'ufficio A compresi Sui diritti No La dichiaria è stato di arresto Qualsiasi cosa farà O dirà potrà essere utilizzata Contro diretti Di tribunale A diritto A un avvocato Se non si è può permettere Uno gli resta assegnato All'ufficio A compresi Sui diritti Segnato chi? A compresi Sui diritti Ma chi è segnato Non ho capito A dichiaria è stato di arresto Qualsiasi cosa farà O dirà potrà essere utilizzata Contro di lei In tribunale A diritto A un avvocato Se non si è può permettere Uno gli resta assegnato Uno d'ufficio A compresi Sui diritti A perché non è due Di ufficio A compresi Sì o no Ma sto chiedendo Perché non è due Di ufficio Compreso Caffè Sì Si va in carcere Vado a far palestra Divendo più forte Vengo Spacco a pugni Tutti Cazzo Oh raga Glielo ripeto di tre volte Ti sento basso Parla parla Ne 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 Wee u wee u Polesia Mi stai escortando Wee u wee u wee u Wee u wee u Io mangio cucumori Ma ti mangi le palle Wee u wee u Le tue palle Arresto io personalmente Arrestami Arrestami Freaking cazzo Flega cazzo Flega cazzo Arrestami bello Io in prigione Mangio la banana E te mangia la banana Tutti i giorni Aaaaa Ricordati la saponetta Ricordati Ricordati la saponetta Eh ma non c'è più Perché hai già preso tutto te Aaaaa Sì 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 Te sai bene di saponetti Se parli Aaaaa La meta 188 di meta Ma che cazzo è Mi ha regalato Un tassista Un tassista Mi ha regalato Meta Manginetta per i capelli Questa te la lascio Lasciami Lasciami Vedi Devo sempre tagliare i capelli Se non mi crescono Troppo veloce Io Che cazzo è Un roottaker phone È un telefonino Giocattolo E me lo prendi Va bene No Ma che prendi Il mio giocattolo Ma io voglio giocare in carcere Eh ci gioco io Ma che giochi te Voglio giocare io Ci gioco io Eh no Se non mi ridai Vengo qua E lo riprendo Va bene Ti aspetto Va bene Allora Ci bicchiamo A civico 200 Sul tetto Veloce Il governatore Vuole andare in carcere Collega Quanto gli faccio Collega Quanto mi fai Quanti mesi gli faccio Quando mi fai Due mesi Vai ma io esco Da carcere Tranquillo Va bene Allora ti aspetto A 200 Va bene Va bene E niente Si va a carcere Carcere bellissimo Carcere Carcere bellissimo Carcere Ma il problema È che non sia più uscito Da carcere Devo stare davvero 20 minuti in carcere Raga